Buenas tardes. Aquí podemos observar cómo el ventilador está trabajando con un mecanismo de biela manivela. Podemos observar cómo el ventilador está trabajando. Podemos observar que aquí abajo tiene un eje fijo y abajo tiene tiene un eje móvil que hace que tenga ese movimiento de izquierda a derecha. Podemos ver en este otro de aquí que tiene una polea que funciona con una manivela, y los tornillos en este caso son unos pequeños remaches. Está fijado a una tabla de madera, a un disco y a una pequeña llanta de un carro. El mecanismo está compuesto por dos motores, uno en el ventilador y otro en el eje que le da potencia para que tenga el movimiento. Está conectado con cables de cargadores y está unido a una base